Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa, diskorda opiniaun sosiedade sivíl ne'ebé desvaloriza servisu polísia. Foin daudaun organizasaun não-governamentál Fundasaun Mahein deklara katak deklarasaun Komandante Jerál PNTL atu asegura seguransa ba komunidade hodi asesu livre oras 24 falla iha implementasaun, tanba iha terrenu kontinua akontese konflitu sira ne'ebé rezulta ema mate no estraga komunidade nia sasán no halo komunidade balun sente ta'uk no pániku. Maibé hatán ba kestaun ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, diskorda ho opiniaun Fundasaun Mahein hodi desvaloriza servisu PNTL, tanba PNTL kontinua hala'o nia knaar ho profisionál hodi asegura situasaun seguransa iha rai-laran. Komisáriu Faustino da Costa hato'o deklarasaun ne'e hafoin relata servisu instituisaun PNTL nian ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Se PNTL falla, signifika entaun labele iha atuasaun atendimentu polisiál ruma iha terrenu. Ne'e agora atu dehan, ne'e primeiru situasaun hanesan ne'e. Ke agora aproveita mós dehan hanesan ne'e. Uluk ha'u dehan tiha ona katak ami ho maneira saida para atu hodi atua, hodi mós iha terrenu. Tanba dala ruma ho situasaun ne'e ema dehan katak polísia nia vizibilidade ne'e laiha, mas ita-nia polísia ne'e iha hela, halo servisu. La'ós polísia mesak, ho mós partes balun ne'ebé ita utiliza, hanesan ita-nia Konsellu Polisiamentu Komunitáriu sira, ne'e mak ita mós halo. Komisáriu Faustino da Costa mós deklara kona-ba kazu deskonfia envolvimentu membru PNTL ida hodi tuda mate vítima Saturnino iha munisípiu Baucau, prosesu ne'e relata ona ba Ministériu Públiku atu kontinua prosesa tuir lei. Maibé husi parte PNTL mós kontinua hein prosesu kontinuasaun. Presiza hatene mós katak antes ne'e Xefe Estadu Maiór Jenerál, Major Jenerál Lere Anan Timur mós apela ba sidadaun hotu atu labele kondena servisu polísia nian, tanba prezensa polísia la'ós fó seguransa ba ema ida-idak, maibé ba territóriu tomak. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.